Party hang fe pei hang tum ei ta. Hun hmasa taka dingin kum 2025 ei hang tlung a. Hmarkhawmawi Day hi kum tinin lo hmang thei naw inla khawm, tukum ei hang hmang thei hi Pathien zar a ni a. Voi 107-na a ni ta. Hmarkhawmawi Day hmangtu dinga khuo tienga inthoka hungtuhai le khuo sung mi khawm ni inla, hawla hungtuhai po po, hun hmasa taka in rengin ditsakna chibai kan hung cheu a nih. Lei program hi boruok lum hle sienla khawm lo hang khawm thiem tham tham hang tum ei ta. Ei chief guest ding kha hung tlung el thei naw a, mi ruoitu hin chu a hmel ei hang hmu thei ta, lawm a um a. Lei khuollienhai khawm an hung tlung thei ta, lawm a um a. Hi vawisun hun hi Pathien zara hmang thei ti kha ei hang ti ta. Program hun ser sun hmang ding ei hang ni leiin, ei program hi hang vawng thiem le hmang thiem kha ei hang tum ding a nih a. A renga ei program hi ei secretary-in suklangna mi lang nei pek sienla, mike-a hai chun tlangzarna ei hang nei ta khawmin, ei renga ei hriet ding khan, puongna lang nei pek sienla, chun program indawng a um ang khan, hma tieng ei hang fe pei ding sienla, tlang a ti, ka tlang tienga ei secretary hun lang pek ei ti. Garland ding khan hang zui nghal ding a nih a. Chun ei program hi a baksamna hang um met kha hang hre thiem ei ta, kei khawm ka lo inring hman ta naw a. Ei khuollienhai kha lo lawm lut kha mipui ei lo ngir ding a na, na chu khuollienhai kei ko hma khan hung lut nawk ta si. A lai vel kha ei hriet thiem thu ding ni sienla. Mipui ngir ei tiu hang ti ding khan in hung lut nawk ta. Amiruokchu ei thaw dan dan kha ṭha vawng a ngai ei ta maw. Ei hang pawm thiem vawng ding sienla tlang a ti. Tuhin garland ding hun hang hmang ei ta, ei khuollien zaum takhai, mi hang ngir pek hai sienla. Pathien hriettirna hun kha. Sienla, ei hang inpaw naw lei khan a pawi ta a maw. Amiruokchu hang hriet thiem el ding ni sienla. A lai vel kha. Hun hawngna ṭawngṭaina hi ei hang hmang ding ni sienla, ei program hai po po Pathien zara ei hmang a ṭul lei, Pathien ṭhuoina leiin. Ei suai ei tieng pang ei president Pu Lalthanlawm in ei hun hai po po Pathien kuoma inkhawltirna inhlanna mi hang nei pek sienla. Chu zoa chun ei program ang khan ei hang fe pei ding ni raw se. Pathien kuoma lawmthu hrilna le ei hun inhlanna a nei ding. Kan Pathien, chunghnung tak vana mi, hun ṭha i mi pek leiin i hming kan pak che a. Kan program kan beisei po po mi hrepuia nangin hmang thei dinga i mi siem lei khawmin, Hallelujah, Lalpa, i hmingin pakin lawmthu ka hril che a nih. Kan ṭhat nawna po po hai leia mi thungrul lovin, kan program hi kan beisei anga i mi sukpuitling pek a. Vawituk hun hi harsatna buoina um lovin mi tam tak ta dingin lungngaina ni ni sienla khawm, hieng khawtlanga fe khawmtuhai le umtuhai kan renga hlim tlang taka i mi siem lei khawmin lawmthu ka hril che a nih. Kan hun hi i ropuina dingin kan renga mi hmangpui ding khawmin lunginsietna kan ngen che. Suol thilthawtheina le i dit naw zawng le dan kal zawnga Lalpa tu khawm hmang lo dinga mi hum tlat bawk dingin i lunginsietna kan ngen bawk che a. Kan vawisun hun hmang ding po po hi i ropuina dingin kan renga mi ṭhangpuia mi hmangpui dingin i kuta inhlanin i lunginsiet ṭhangpuina Isu hmingin ka ngen che. Amen. Le lawmum ei hunhai po po Pathien kuoma inkuoitirna hun ei hmang zo thei ta. Opening song ti kha sakna mipui nei rengin ei hang nei ding a nih a. Opening song kha kan sawr tlangpui ti a nih a. Khawmawi hin hla tam tak ei hang nei a. Vawisun chu reng khan ei hang sak kim vawng ding a nih a. A velin ei lo sak khawmin. Le hla ṭhuoitu dinga ruot amhai kha hung suok unla, mipui ei rengin ngir ei ta, ti hi ei them song a nih a. Khawmawiin kan sawr tlangpui ti hi inza takin tuhin ei lo sak tlang ding ni raw se.